Meeqqat atuarfiisa pisariaqartitai assigiinngitsorpassuartigut ilinniarfissuarmit naammassineqartanngillat. Kalaallisut ilinniartitsinissamik toqqaasartut amerlapput, fagini allani ilinniartitsisut amigaatigineqarlutik. Atuarfinni suleriatsinut atuarfiillu ineriartornerannut ilinniarfissuarmi ilisimasat annikippallaarput. Atuartut piginnaasaat aallaavigalugit ilinniartitsineq atuarfitsialammi pingaartinneqaraluartoq ilinniartitsissutigineqartarnera takussutissaqanngilaq. Ilinniarfissuaq pillugu nalunaarusiaq saqqummeqqammersoq ilaatigut taama naliliinermik imaqarpoq. Tamannalu ullumikkut oqallisigissavarput, tikilluaqqussavakkalu ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen, rektori Tina Paas, Ilisimatusarfimmi rektori, taavalu najugaqqimannagu ilinniartitaanermut aqutsisoq Ane Fleischer, ilinniartitsisunngorniaq Inuk Ostermann Sørensen aammalu ilinniartitsisut meeqqat atuarfianeersut kattuffianni siulittaasoq Carl Frederik Danielsen. Tamassi tikilluaritsi. Oj. Siullermik immaqa una tikikkutsigu, ilinniarfissuarmi ilinniartut nalunaarusiami erserpoq amerlasuut kalaallisut ilinniartitsinissamik immikkut ilinniarnissamut toqqaasartut amerlasuut. Akerlianili atuarfinni, meeqqat atuarfiini, fagini assigiinngitsuni ilinniartitsisut amigaatigineqartut. Assersuutigalugu pinngortitalerinermi, tuluttut, matematikkimi ilinniartitsisinnaasut amigaatigineqartartut. Qanoq tassunga oqaasissaqarpisi? Ammasorujussuaq, ja, Nivi Olsen. Uanga assorujussuaq taanna eqqarsaatigisariaqarnikuuara uaniinnasoralugulu, soorlu aamma rapportimi allaqqasoq attaveqannginneq annertuallaartoq, atuisussanik tassa meeqqat atuarfianinngaanniit ilinniarfissuarmut. Meeqqat atuarfianinngaanniit attaveqarneq pitsaasut ingerlasimagaluarpoq, oqartoqarsinnaasimagaluarpoq, atorfissaqartitagut ukuupput, qinnuteqalernermilu takutinneqarlutik. Atorfissarsiuleraanni aamma soqutiginartuugunarami, soqutiginartuujuaannarpoq, naammassiguma atorfissaqartinnerpaaffimmi naammassisaqarusuppunga. Takussutissaqarsimasinnaagaluarpoq matematikka, tuluttut allallu amigaatigineqarnerpaajupput. Nammineq toqqaasussatut aajuku toqqagassat, taakku arlaat toqqassuat. Taanna signaaleq tunniunneqarsimasinnaanera pitsaanerpaasimassagaluarpoq. Ingerlaqqinngitsinni puigugaqarama aamma telefonikkut peqataasoqaratta, tassa Minngortuunnguup Atuarfiani pisortaq Nivi Heilmann Efraimsen, tusaavitigut? Aappi, tusarnaarpassi. Suu, torrak, illit aamma tikilluarit. Qujanaq. Ilanngutiinnartassaatit. Nalunngilara uunga kalaallisut ilinniartitsinissamut toqqaasartut amerlanerannut IMAK-imit siunnersuutissaqartusi. Qanoruna taanna imaqartoq? Tassa uagut IMAK-iminngaanniit aamma taanna isiginiarsimavarput, aamma kingulliunerusut maluginiarneqarsimammat taanna linjefagini toqqaasarneq annikippallaartoq, kalaallisut toqqaasinnarluni taava assigiinngitsunik toqqaalluni ilinniartitsisunngornissaq annikippallaarsorinneqarsimavoq. Taamaattumik pinngitsoornani kalaallisut, tuluttut, qallunaatut, matematikkimi fysikkimilu taakku fagit angisuut pinngitsooratik marluk taakku fagit angisuut toqqartarnissaat uagut kissaatigaarput. Massakkut linjefagini qinersisarneq qanoq ikkami? Aani. Siullermik imannak oqaatigeqqaartariaqarpara, ilinniartitaanermi aaqqissuussinerput allanngortinnikuuarput 2014-imi. Taava taakkunannga ingerlatsisut suli naammassinngillat. Taanna sioqqullugu ilumoorpoq taamannak linjefagissanik qinersisarneq taamannak ingerlanikuusoq, soorlu pituttuiffiunngitsumik inuit ataasiakkaat soqutigisaat imaluunniit pisinnaasaat aallaavigalugit kisimi imaat qinersisarneq ingerlasarnikuulluni. Kisianni massakkut pituttuiffeqalernikuuvoq tassa faginik angisuunik qinersisariaqarneq, taava aatsaat tamatuma kingorna faginik mikinerusunik taaneqartartut imaat qinерsinnaallugit. Tassa fagit angisuut ataaseq. Fagit massakkut Pinngitsoorani taakkua fagit pingaarnertut meeqqat atuarfianni taaneqartartut soorlu kalaallisut qallunaatut, tuluttut, matematikkilu. Taavalu aamma pinngortitalerineq immikkut isigalugu tassunga imaattoq qinigassanut siullernut ilaavoq. Taava taanna taamatut qinersinissaq 2014-imi aaqqissuussinermi imaat aalajangiiffigineqarpoq taamatut. Imaappoq kisianni taamanikkut taanna sioqqullugu linjefagit marluk ingerlanneqartaraluarput. Taava 2014-imi linjefagit pingasunngortillugit aaqqiivugut. Kisianni ukua siullermik taasereeraanni taava linjefagit tullia pingajuallu pituttuiffiunngitsumik. Kisianni soorlu aamma taamannak sunaluunniit aaqqissuussaq ingerlareernerani nalilersorneqarnerani assigiinngitsunik ima allannguutissanik takusaqarsinnaasaratta taamatut taakkua fagit siulliit marluk pituttorsimaffittalimmik imaattoq taasivissanngorlugit imaat eqqarsaatersuutinut maannakkut ilaavoq. Kisianni aalajangiisoqanngilaq suli. Ja. Tassa una massakkut imaappoq kalaallisut qallunaatut tuluttut matematikki pinngortitalerinerlu taakku arlaat ataaseq. Tassa fagit angisuut ataaseq toqqarneqassaaq. Kisianni taava aamma tullissaanik aamma taakkua, ila fagit aappassaatut aamma taakkua akornanni aamma qinersisoqarsinnaalluni. Okay. Fagit angisuut marluusinnaapput? Marluusinnaapput. Okay, ja. Aamma qanoruna. Qanoq atorneqartigiva fagit angisuut marluk? Amerlapput. Ja. Amerlapput soorlu qallunaatut tuluttut imaluunniit matematikki kalaallisut imaluunniit qallunaatut kalaallisut ila taavalu fagimi mikinerusumik pingatserlugit. Nivi, Minngortuunnguup Atuarfiani illit qanoq malugaajuk ilinniartitsisunngortortoq, tassa uani misissuinermi ilinniartitsisunngorlaat peqataatinneqarpoq ukiuni kingullerni tallimaniugunarpoq, eqqaamanarlunngikkukku, ilinniartitsisunngortut ukiuni arfineq-marlunni. Linjefaginik toqqaasarnerat illit arlaatigut Minngortuunnguup Atuarfiani pisortatut malugisaqarfigaajuk kalaallisut toqqaasartut amerlasuut? Tassa soorunami maluginikuuarput, toqqaasarnerit kalaallisut toqqaasut amerlasoorujussuusarput qinnuteqartugut. Taavalu ukua lokale valginik taasartakkagut soorlu kalaallisut toqqariarlugu taava assassortarissanik ilinniartitsisumik toqqaasimasut. Tassani imminut ajunngilaq. Kisianni uagut pisariaqartippagut massakkut Qeqqata Kommuniani nalunngisakka aallaavigalugit oqalussaanga. Tuluttut atuartitsisut, qallunaatullu atuartitsisut, assorujorujussuaq pissarsiariniarneri ajornartorujussuupput. Uku matematikkimi, fysikkimilu ilaatigut kemiimi annikinnerupput pissarsiariniarneri ajornakusuunnginnerupput taakkua aamma amigaatigineri, amigaatiginngilagut taamaallaat tuluttut qallunaatullu atuartitsinermi ilinniartitsisinnaasut linjefageralugu assut amigaatigisarpagut. Meeqqat Atuarfianni amigaatigineqartut ilinniarfissuullu tunniuttagaanni taasinnaagutsigu. Taakkua ataqatigiinnerulissappata pisariaqartinneqartut naammassisartullu. Qanoq iliortoqassava, Tina? Tassa pituttornerullugit siunissamut sorliit minnerpaamik fagit linjefagerineqarsinnaappat, assersuutigalugu kalaallisut toqqarsimagaanni pinngitsoorani sprogfag allaq toqqartarnissaa takorloorsinnaavara kingunerisinnaagaa. Kisianni una tassa takutiinnarpaa isumaga naapertorlugu, allanik aamma piusoq, assersuutigalugu Ilimmarfimmi sprog, litteratur, mediami tassa oqaasilerineq, atuakkialerineq, tusagassiuutilerinermillu immaqa amerlasuut ajornannginneq toqqarniarlugu isumaqartarpoq tassa kalaallisut pikkorinnertik taamaallaat atorsinnaallugu taavalu naammassisinnaassallugu ilinniarnertik. Kisianni oqaatsit taakku pingasut pingaarutilerujussuupput pikkoriffiginissaat ilinniarfissuarmi Ilisimatusarfiup ataani ilinniarfinni sumiluunniit malinnaaniassagaanni, taamaattumik Qanoq oqassuunga, meeqqat atuarfianni ilinniarnertuunngorniarfinnilu oqaatsini pingasuni naammassisartut pikkorinnissaat pisarialissuuvoq. Tassa oqaatsimik allamik aamma pinngitsaalisaallutik qinersisalissapput imaluunniit qanoq? Uanga isumaqarpunga naleqqutissasoq kisianni eqqartortariaqassuarput assersuutigalugu sprogfag ataaseq toqqarneranimiinngitsoq minnerpaamik taava sprogfagimik allamik aamma toqqaasoqassasoq. Taava immaqa pingajuat allatut. Kisianni pisariaqartitsineq aamma tamarmik sprogfagini toqqaasinnaanngillat matematikki, fysikki, pinngortalerineq aamma pingaarutilerujussuuvoq. Taamaattumik immaqa oqartoqarsinnaavoq holdiliussagaanni siunissami holdit qanoq amerlatigissappat, nå, oqaasilerinermut sammisaqartuussasut imaluunniit sorliit soorlu assersuutigalugu pinngortalerisussat. Eqqarsarpunga aamma piumasaqaatinik qaffassaanitsigut, karakterit eqqarsaatigalugu allallu ilinniartussat siunissami allaanerulaarnissaa takorloorsinnaavara. Piumasaqaatit qaffannikuuagut maannakkut tassami oqaatsinik allanik aamma pikkoriffeqartut isertalernissaat pingaartippagut. Nivi Olsen ilasussaqarputit. Ja, imaat oqartoqarmanuna pinngitsaalisaalluni taamatut toqqaasoqartalissasoq. Isumaqarpunga eqqarsartaaserput uani suliassarujuusoq, pinngitsaaliinertut taanagu isumalerujuugami taanna oqaaseq. Taava piumasaqaatitut taaneqarsinnaavoq. Ilinniarfissuarmi tunniussaavoq ilinniagaq nunatsinnut akisoorujussuaq aningaasatigut kisianni aamma naammassigaanni nalitunerpaat ilaat. Meeqqatsinnut aqqutissaq pitsaanerpaamik tunniussisussaapput tassa taakku ilinniartitsisut. Taamaattumik taanna ilinniagaq tigugaanni piumasaqaatit taakku, piumasaqaatit ersarittuussapput pinngitsaaliinerunngitsut. Misissuinerup aamma naliliineq ersersippaa ilinniartitsisut naammassisut pingajorarterutaat linjefagerinngisaminnik ilinniartitsisartut. Soorlu tassani aamma ataqatigiinngittoqarnera ersertoq, meeqqat atuarfiisa pisariaqartitaat uaniipput kisianni ilinniarfissuup tunniussinnaasai ilinniartut naammassisut uaniillutik. Qanoq ataqatigiissaarneqassappat, Karl Frederik? Tassa ullutsinni aamma uani IMAK-iminngaanniit erseqqissarusuppagut siunissami ilinniartitsisunngortartut taakku uagut ilaasortarilertussaagatsigit taava atuartut piumasaqaataannut siunissami uagut atuartuutigut taakku siunissarisussaagatsigit taavalu utoqqaligutta taakku tullinnguuttussaapput. Taavalu atuarfimmi ilinniarfimmi uani ilinniarfissuaq pineqarmat, atuartunik aqutsineq, atuartunik immikkut pisarialinnik aqutsisinnaaneq pinngitsoornani ilannguttariaqartoq aammalu ukua angajoqqaani suleqateqarneq nalornissutigineqartartut annertuumik uani evalueringimi taakkartorneqartut pinngitsoornata uagut IMAK-iminngaanniit tikkoorusupparput. Ulluinnarmut attuumassuteqanngippallaaqaaq ilinniarfissuaq ullumikkut. Taamaattumik peqataarusuppugut uagut tikkuartussalluta. Aamma peqataarusuppugut ilinniarfissuup atuartuutaasa qaffassarnissaanut. Taamaattumik ukua taakkartorneqartut arlallit, differentieret undervisning atuartut piginnaasaat aallaavigalugit assigiinngissutillit aamma taakkartorneqarmat. Tamakku eqqaarusuppagut aamma. Tamakkua tikikkumaarpagut, taava una tikkuartuuneq eqqaariarakku. Soorlu massakkut tikkuartuilissavisi una naliliineq takkutereersorlu. Makkua pissutsit naliliinermi eqqaaneqartut, qangali ilisimaneqannginnami ilaasortassinniit? Tassa uani IMAK-iminngaanniit ukiuni kingulliunerusuni maluginiarneqarpoq atuartut ilinniarsimasut ilinniarfissuarmiit IMAK-imut saaffiginnittartut amerliartortut amigaateqarlutik. Assigiinngitsutigullu ulapinnermi aamma kinguneqartumik saaffiginnittartut amerliartortut maluginiarneqarmata. Taava tunngavissatut iliuusissatut pilersaarusiortoqarsimavoq IMAK-iminngaanniit ukioq kingulleq. Taakkualu aamma aallaavigalugit tunngavissat siunertallu tamakkununnga ilanngunneqarsimapput aamma. Kisianni tassa ilisarisarpassuaqarpusi nalunaarusiami. Tassa ilisarisaqarpugut. Ja. Aamma soorunami ilinniartitsisut ingerlalluartut amerlasuut ilinniartitsisunngortartut takusarpagut. Kisianni uani aamma eqqaaneqassappat, kalaallisunngooq ilinniartitsisunngortartut piginnaasarissaartut takkuttartut. Misissuinermi aamma takutinneqarpoq, kalaallisut misilitsissimasut affarinngisaaluunniit piginnaasarissaartut angusaqarsimasut ersippoq. Pissutsit piviusut aamma tamakku tikkuartariaqarsoraakka. Nivi Efraimsen, ilassutissaqarpalupputit. Aappi. Uangattaaq eqqartorneqartut taakkununnga tamaasa ilisarisinnaavakka taannalu nalunaarusiuk aamma atuarnerani ilisarnartortaqartorujussuuvoq aamma eqqaarusuppara, taakku linjefaginut tunngasut, 2005-imi una bachelor kukkunngikkuma ukiua professionsbacheloritut ilinniarneq aallartinneqarpoq, tassanilu linjefagit assigisaallu ikilineqarnikuupput, taavalu taassuma kingunerisaani aamma malussartoqarpoq, ilinniartut ilinniarfissuarmi atuartarnerminni tiimii ikilineqarujussuarnikuupput. Taassumalu kingunerisaanik selvstudie taanna nammineerluni misissuilluni atuarnissaq aamma eqqunneqarnikuuvoq, taassumalu kingunerisaanik atuartut, ilinniartut uku tiimikillinerminni namminneq paasiniagassaraluatik annertuumik paasiniarnerlu ajorlugit, ilinniarnerat killeqartoq. Tassani eqqaaneqartarpoq assut annertuumik atuarfiit pisortat naapisinneqarneranni, ataatsimiisinneqarnitsinni, seminareqartarnitsinni eqqaaneqartuaannarpoq. Taannalu massakkut qujanartumik qujassutigisorujussuarput naliliineq pimmat tassanilu eqqartorneqartartut atuarfimmi sulisut atuarfiillu pisortaasa eqqartortagaat uppernarsineqaqqiinnarput ilumut iluarsisoqartariaqartoq. Ane Fleischer, ilassuteqarputit. Unaana linjefaginut tunngatillugu imaattoq, siusinnerusukkut imaattoq eqqaasat. Taanna ilinniartitsisut amerlavallaartut linjefagerinngisaminnik imaattoq atuartitsisarnerat. Taanna arlalissutit aamma tusartarparput. Ilaatigut aamma oqaatigineqartartut ilagivaat taamatunngooq atuarfiup aaqqissugaanera soorlu assersuutigiinnarlugu, alloriarfimmi aalajangersimasumi imaattoq ilinniartitsisuugami taava ima linjefagit ingerlassimasani immaqa atuartitsiviginagit, tassani alloriarfimmi pituttorsimaneq pissutigalugu. Ilaatigut taamaattut tusartarpagut kisianni aamma ila taanna linjefagerinngisanik atuartitsineq, aap, ilumoorpoq atugaavoq atuarfinni ataasiakkaani immikkut fagit pisariaqartinneqartut immaqa matussuserneqarsinnaannginnerit pissutigalugit imaattoq, taamannak linjefagerinngisanik atuartitsisariaqartarneq imaattoq, atugaasoq-pilussuusoq. Tamatta nalunngilarput. Immaqa ingerlaqqitsinnata inissilaartugutsigu. Sooruna linjefagini nammineq immikkut ilinniarsimasani atuartitsinissaq taama pingaaruteqartigisoq? Suna ajoqutigamiuk linjefagerinngisamik atuartitsineq? Aap, linjefageqarneq soorunalimi aallaaveqarpoq. Taakkua immikkut nammineerluni qinikkat aamma nammineq pikkoriffigisat taamatut eqqarsaatigissavarput. Nammineq pikkoriffigisat atuartitsissutiginissaata immikkut ilinniarneqartarnera. Taava soorlu assersuutigiinnarlugu uanga imminut assersuutigilaassaguma ima nipilersornermik qanoq ilillugu atuartitseriassuunga sunnguamilluunniit imaat tamakkua tungaatigut ilisimasaqarnanga. Atuartitsiffigisinnaavakka tunniussaqarluarlunga, ilikkartitsilluarlunga uanga nammineq pikkoriffigisanni immikkullu imaattoq ilinniarfigisimasanni. Taamatut aamma ittussaagaluarpoq atuartitsissutini tamani. Kisianni tassa taamaattoqanngitsoq naliliinerup ersersippaa. Nivi Olsen, ilassuteqarputit. Tassa apereriaravit una imakkut siulittaasuanut soormi qangali nalunngereerussiuk ilisimareerussigit tamakku ajornartorsiutit sooruna aatsaat massakkut iliuuseqartoqalerpoq. Uanga taanna uggorinerpaarpaajuara. Pissutsit takusakka uani rapportimi tupannartuusorinngilakka. Qangalili naalakkersuisutulli sassarama oqaluttarfimminngaanniit tamanna oqarpunga aquttuusunut nunatsinni. Seminariami pissutsit qiviarneqartariaqarput, qaffanneqartariaqarput, aaqqiiniarutta. Taava sapaatip akunnera qaangiummat seminariami taamani ningiusuminngaanniit aviisitigut tamannut inuiaqatigiinnut allagaqartoqarpoq. Naalakkersuisup ammut isiginninnera akuersaarneqarsinnaanngitsoq. Taava uggornarnerpaarpaajuvoq taamaattumut issiavimmut inginnermi pissutsit piviusut takullugit qanimut ilimageriikkat kisianni piviusunnerat. Una oqallinneq allarujussuarpaluppoq illit ningiusimasorlu arlaatigut immissinnut imaattoqarpaluppusi. Kisianni ingerlaqqikkutta uuma meeqqat atuarfiisa pisariaqartitaannut uteqqilluta. Erserami aamma tuluttut fysikkimiimi qanoq isertartut, qinnuteqartartut, karakterii appasippallaarpasittut. Taamaasilluni immaqa meeqqat atuarfiit pisariaqartitaa aamma tunniunneqarsinnaanatik. Uuma ilaakannerpoq ila qaffaanermut, piumasaqaatinik qaffaanermut. Assersuutigiinnaraanni Danmarkimi qanoq, ilinniartitsisunngorniarfinnut piumasaqaatit syvtrinsskaalami agguaqatigiissillugu karakteri 7-iusussaavoq, nunatsinnilu 5,5-iulluni. Tassani arlaatigut qanoq ersertoqanngilaq appasippallaarsimanerani ilumut isernermi piumasaqaatinut, isernissami piumasaqaatinut. Immaqa aamma taamatut eqqarsartoqarsinnaavoq. Aamma Qallunaat Nunaat qiviassagutsigu taanna imaattoq qaffaaneq aamma kingusissukkut imaattoq pinikuuvoq. Imaappoq piumasaqaatit inuiaqatigiinni taamannak annertusiartortillugit ila atuartitsineq unaannaanngilaq imaattoq 2 plus 2-mik ilinniartitsinissaq imaluunniit atuarnermi ilinniartitsinissaq. Atuarfimmi suliat sorpassuupput ila ilinniartitsinerminngaanniit perorsaanermut immikkut pisariaqartitallit aallunnerit ila. Imaappoq taamannak inuiaqatigiinni pisariaqartitat annertusiartortillugit aamma ilinniarfinni aallartittartunut piumasaqaatigut aamma imaattoq qaffakkiartortariaqarput. Tassuuna imaattoq immaqa malinnaasimanngitsoq taanna nassuerutigineqarsinnaavoq. Nivi, ilassuteqarputit. Kisianni tassa aamma misissuinerup immaqaluunniit departementimi misissuinerup takutippaa ullumikkut isertartut amerlasuut piumasaqaatinik naammassinninnatik isertartut. Tassa takutiinnarpaa aamma qaffaagaluarnermiluunniit aallaaveqarpoq meeqqat atuarfianinngaanniit GUX-illu qaffaanissaanut pisinnaassutsinik malinnaatitsissagutta taakku pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Nalunaarusiami ersersinneqarmat ila affaasa missaat, isertartut affaasa missaat karakteri agguaqatigiissillugu piumasaqaataat inorlugu karaktereqartartut. Suu. Aap, tassani aamma iserniarnissamut piumasaqaatit ila aqqutit assigiinngitsut imaluunniit killissat assigiinngitsut periarfissatut allaqqapput siullermik taanna karakteri soraarummeernermut agguaqatigiissillugu pissarsiarisimasaq. Taanna angusimanngikkaanni periarfissat allat aamma allattoqqapput. Imaappoq ilumoorpoq tamakkerlutik taanna karakteri piumasaqaataasoq angusimanngilaat kisianni ukua allatigut aamma aqqutissat periarfissaritinneqartut taakkua atorlugit imaat aallartissimanerat. Tassa sulinermi silittakkat assigiinngitsut aamma atorluarneqarsinnaapput iserniarnermi. Ja. Piumasaqaatit qaffannerisigut arlaqqutigineqarsinnaanngilaq ilinniartitsisut atorfissaqartinneqartorujorujussuit meeqqat atuarfiini. Ikinnerusut naammassisalernissaat. Karl Frederik. Uani tassa uagut tikkuartukkatta ilagivaat pinngitsoornata arlaatigut qanoq iliuuseqaqataarusuppugut. Aamma sunniuteqaqataarusuppugut IMAK-iminngaanniit ilinniarfissuup aaqqissuussaaneranut suleqataarusukkatta. Taakkua ilinniartut uagutsinnut pippata atuarfinnut. Taava tassa piareeqqallutik ulluinnarni unammillikkanut, inuiaqatigiinni unammillikkatsinnut, tassani suunuku unammilligarigivut. Assigiinngitsorpassuit unammilligaraavut. Aamma uani sanilliunniarneq Qallunaat Nunaanni, Kalaallit Nunaannilu ilinniakkat assigiinngissutaat Kalaallit Nunaanniippugut uagut. Taavalu aamma unammillikkavut allarujorujorujussuupput Qallunaat Nunaanninngaanniit. Taamaattumik soorunami aamma sanilliuttassuagut inuiaqatigiit allat. Kisianni ilinniarfissuaq aaqqissuunniarutsigu tamatta inuiaqatigiittut suleqatigiilluta uagutsinnut tikkuartuinnaqinata kisianni tapersersoqatigiilluta uani suliniartariaqarpugut taavalu atuartut taakkua angusassaat qaffassarniaratsigit. Atuarfinni atuartut. Ila ilinniarfissuarmi fagit assigiinngitsut qaffassarneqassapput soorunami. Aamma uani siunissami qanoq aaqqissuussinissamut tikkuussassaqaqaagut uagut IMAK-iminngaanniit. Kisianni Danmarkimut assersuunniarutta. Taanna aamma tikkualaassavara. Assersuusassaanngilaq. Soorunami Danmarkimut nalilersuisassaagut, aamma nunanut allanut nalilersuisassaagut, soorlu uani tikkuartorneqartut ilaa imaappoq, Norgemi atuarfiit, imatunngooq ilinniartitsisunngorniarfiit ingerlanneqartarput, ilinniartitsisunngorniaraanni atuartunut, atuartitsisussatut ilinniartitsineqartarluni. Ilinniarfissuarmilu taamaattoqanngitsoq ullutsinni massakkut uani evalueringimi erserpoq. Periutsit assigiinngitsut eqqartulerutsigit taamatut soorlu tikkuartuilaassaagut soorunami kisianni ikioqatigiilluta tamakku tamatta qaqinniagassagut. Tine Braasooq-Olsen. Unaana oqaatigerusullugu ilinniarfissuup institutsip aaqqissugaaneranut maannakkut soorlu attaveqarniarneq aamma taanna ammanerunissaq suleqatinut, atuarfinnut, IMAK-ikkunnut allanulluunniit suleqateqarnissamut ammanissaq. Taavalu taassuma aaqqissuunnissaa maannakkut pilersaarusiorparput, isumaqarpungalu, qanoruna isumasioqatigiissitsilerutta 27-ani tassani saqqummiunneqarumaartoq. Qanoq uagut taanna aaqqissuussineq inissikkusunnerup kisianni pisariaqarpoq ilinniarfissuup. Soorlu allat ilinniarfeqarfiit allat qanimut naammassisartakkaminnik tigusisartut qanimut suleqatiginissaat atuarfiit massakkut kisianni aamma ineriartortitsinissamut isummallit ilisimasallit aamma isertissallugit taanna aaqqissuussineq aallartipparput. Naliliinermut aamma allattoqarami imaattoq. Ilinniarfissuaq atuarfinnut attaveqarnera, ilinniarfissuaq attaveqarnera annikippallaartoq, ilinniartitsisut ataasiakkaat kisimik praktikkernermut soqutiginnittartut imaluunniit ila takorloornarsilluni ilinniarfissuaq nammineq silarsuaqqamini ingerlarujoortoq pissutsit piviusut atuarfinni allarujussuusut. Qanoq ilillusi taakku pitsanngorsassavisigit ilinniarfimmiit, Ane Fleischer? Siullermik una imaluunniit oqaatigeqqaalaarusuppara taamatut ilinniarfissuup taavalu aamma atuisut tassa imaluunniit tigooraasut ila meeqqat atuarfiat taanna eqqarsaatigissagaanni, ilumoorpoq imannak toqqaannartumik suleqatigiinnermik ingerlatsisoqanngilaq ukua pikkorissaasarnerit ima assigiinngitsunik ima eqqaassanngikkaanni. Una soorlu uggornalaarpoq taamatut qanoq pisuussut ilinniarfissuarmut taamaallaat tutsinneqarpat. Nalunngilarput ukiut tamaasa atuarfiit pisortaat naapisinneqartartut. Taava arlaatigut ilinniarfissuarmi imaat peqataatinneqartarsimannginnerput uggornalaarpoq ilaa. Kiisami soorunami ilaa taamatut kigumut qiviarluni ugguaterpassuit taakkartorneqarsinnaagaluarput. Kisianni neriuppunga aamma taamannak, soorlu suliaq una saqqummermat, sulinermut siunissamut ingerlaqqeriarnissamut sakkussatut atorluarlugu ima assigiinngitsunut aallarnisaataasinnaasoq soorlu atuarfinnut qaninnerusumut imaattoq suliaqartarneq, praktikkertarnerup allaanerusumik immaqa nutarsaaviginera una praktikkertarneq eqqaasagaanni siusinnerusumik imatut aaqqissuussisaraluarnikuuvugut. Praktikkertarneq tikikkumaarparput. Nivi Efraimsen Sisimiunit ilassutissaqarpalukkami. Ilinniarfissuup atuarfiillu qanoq ingerlaqatigiinnginneranut tunngasumik. Aappi. Tassa taanna aamma eqqarsaatigalugu inuiaqatigiit tamatta taanna isumaqatigivallaarpara kivitseqatigiinnissarput. Meeqqat atuarfiat kivinneqarsinnaanngillat ilinniarfissuaq kivinneqartinnagu. Ilinniarfissuaq aamma kivinniarneqarnerani inerisaavik ullumikkut ilinniarsaanermut aqutsisoqarfik aamma suleqatiginissaa qanimut. Uanga ukiut sisamani kingullerni misigisakka atuarfimmi aqutsisuuninni, pisortaaninni ungasissorujussuartut misigisarakkit, inerisaavik una ilinniartitsaanermut aqutsisoqarfik kivitseqataanissaa ersarinnerusumik ilinniarfissuarmituulli aamma taanna inissisimagami uagutsinnut meeqqat atuarfiannut kivitsisussamik. Taamaattumik meeqqat atuarfianni kivitsiniarutta ilinniarfissuarlu ilinniartitsaanermut aqutsisoqarfillu pissutsit piviusut ullumikkut ilinniartitsisoq nutaaq atuarfimmut inuiaqatigiinnut sulisussanngorluni sassaraangami, assorujussuaq assoroortarpoq ukua perorsaanermut tunngasut assigisaasullu pædagogikkimut, didaktikkimut, fagligimillu ilinniarfissuarmi suliaqartasami ilinniartarpaat kisianni uku immikkut atuartut pisariaqartitsisut ima amerlatigaat taakkua sulinerminnut ilaat tupattarput taavalu taakkua ilinniartitsisunngortussat tupatsinnianngikkutsigit ima taanna oqaaseq atulaarpara, kivitseqatiginiarutta pissutsit piviusunik tusarniaanerit taavalu ullumikkut inuiaqatigiinni meeqqat atuarfianni pissutsit angajoqqaani suleqateqarneq qanoq ippa. Meeqqat qanoq ilikkartarpat. Immaqa ukiut 20 qaangiummata uagut ilikkartarnerput allaanerusimassaaq perorsagaanerput allaanerugami. Ila taakkua eqqarsaatit assorujussuaq, soorlu kommunini suleqateqarneq qanoq ippa. Ilinniarfissuup, ilinniartitsaanermut aqutsisoqarfiup akornanni. Taakkua eqqarsaatigaakka, taama aamma isigineqartariaqartut taakku. Inuk Ostermann Sørensen, ilinniartutut arlaatigut malugisaqarpit ilinniarfissuup atuarfiillu ingerlanneqarneras immikkoorneranik? Ataqatigiinnerusinnaaneranik? Tassa eqqaasinnaavara imaat piviusoq atuarfinni allaanerujussuugami ilinniarfissuarmi sammisartakkattut teori sammisartorujuuagut. Taava praktikkeraangatta misigisarpugut, imaluunniit uanga misigisarpunga allaanerujussuusoq atuartitsilluni, atuartut ilaat atuagaasiveqanngitsut, piareersimanngitsut. Taakku naapittarpagut. Taamaattumik taanna aamma piareersimaffiginerunissaq kissaatiginarpoq. Naliliinerup aamma ersersippaa tassa ilinniartitsisunngorlaat 80 procentiisa ilinniartut immikkut, atuartut immikkut pisariaqartitallit, timikkut tarnikkulluunniit innarluuteqartut sullinnissaat taavalu atuartut immikkut qanoq qisuariartartut, immikkut pisariaqartitsisut inuttut atukkaminnik aallaaveqarlutik. Taamaattunik sullissinissartik qanoq nalornissutigisaraat ilinniartitsisunngorlaarpassuit. Soorlu aamma Inuk illit taanna misilittagaqarfigigit. Taamaattut ikilisissagutsigit ilinniartitsisut naammassisut sakkussaqarluartillugit naammassisassappata qanoq iliussaagut? Una Eqqaasinnaavara taamannak ilinniarnerup aaqqissuussaanerani taanna nutarsaanermi 2014-imi immikkut toqqagassatut tassa linjefagitut inissisimalernikuuvoq taamannak immikkut atuartitsineq. Specialundervisning. Tassa specialpædagogikki. Taava tassaniipput imaattoq aamma soorlu meeqqat immikkut pisariaqartitsisut assigiinngitsut suusinnaappulluunniit. Kisianni aamma taamannak soorlu fagitsinni aamma immikkut inissinnikuuarput meeqqat immikkut soorlu immikkut pisariaqartitsisut soorlu ila uanga matematikkertitsisuuvunga. Taava matematikkimi aamma immikkut taanna sammisassatut ilaalernikuuvoq. Aamma ulluni makkunani aamma ukiuni siuliini taanna taassuma eqqunneqarnerata kingorna soorlu matematikkimi immikkut taamannak allaaserisaqartut imaattoq tassami ila amerliartorput siornatigut taamannak periarfissaqarnikuusimanatik immikkut sammineq ajoratsigit. Massakkut taanna eqqumaffigineqarluni imaattoq sammisaqarfiuvoq. Inuk ilassuteqarunarputit. Tassa aana eqqaavaa taanna specialpædagogik eqqunneqarnikuunera fagitut. Ja. Karl Frederik. Uani aamma erseqqissartariaqarpoq 2011-imi atugarissaarneq. Taavalu aningaasaqarneq pillugu misissuititsinermi atornerlugarpassuit niviarsiaqqat atuartuni 28 procentii taakkualu aamma niviarsiaqqat angajoqqaavi 33 procentit ersersinneqarpoq atornerlugaasut kinguaassiuutitigut. Taava tamakku ulluinnarnut atuartitsinerni eqqunneqanngippata ilinniarfissuarmi. Soorunami. Qanoq taava eqqunneqassappat? Qanoq nukittorsarneqassappat ilinniartitsisunngorlaat atuarfinnut atorfininnginnerminni qanoq? Tassani uagut tikkuarusutatta ilaat ila. Ilinniarfissuarmi ulluinnarni atuartitsinermi ilannguttariaqartut tamakku. Qanorlu atuartut pissusilersuutimikkut assigiinngitsunik qisuariartartut, sakkortuumik aamma ilaannikkut qisuariartartut taakkua sullinnissaannut piareersimasariaqarput ilinniartitsisunngorniat. Ilinniartitsisunngornissaminnut aatsaat inuiaqatigiinnut appakaattutut pinnatik kisiannili ilinniarfimminni taakku tamaasa pereersimallugit piareersimanerullutik anisarnissaat kissaatigigatsigu. Immaqa una tikilaarsinnaagaluarparput praktikkertarneq. Naliliinermik kissaatigineqarami ilinniartunit praktikkertarnerup sivitsorneqarnissaa massakkut imaakkami ukiut sisamat ingerlanerani sapaatip akunneri nittenit tassa qaammatit sisamat tallimat suliffimmi ilinniartoqartarluni. Taavalu ilinniartoq ataaseq issuarneqarpoq naammassilerami atuakkat 13-it inersimasunoortut misilitsissutigineqartussatut piumasarineqarsimasut akerlianilli fjerde klassimi atuartumik qanoq isilluni ilinniartitsissanerluni ilinniartinneqarsimanani. Soorlu ataqatigiinngittoqartoq tassani atuagarsornerujussuaq taavalu sulinermi misilittakkat ikittuarannguit pigineqartut. Aamma uanga taanna oqaaseqarfigilaarsinnaavara una, taamannak fagini ataasiakkaani sunik sammisaqartoqartarsimanera ila massakkut immaqa eqqumaffigineqarneruvoq taamannak ilinniarnerup aaqqissuussaanerani piumasaqaatit taavalu aamma atuartitsinissamut piukkunnarsarnerunissaq ersarinnerujussuarmik imaattoq massakkut tassani ilinniarnerup aaqqissuussaanerani imaattoq ersernerulernikuugami. Siusinnerusukkut aap, ilumoorpoq immaqa taamannak qanoq, ilisimatuussutsikkut taamannak immaqa atuakkanik sukuiaaneq assigiinngitsut inersimasunut tulluarnerusut immaqa aallaaviunerusarput. Kisianni taakkua saniatigut aamma atuartitsinissamut piukkunnarsarnerunissaq taanna isumaqarpunga imaattoq massakkut imaattoq ilinniarnerup aaqqissuussaanerani ersarinnerulernikuusoq. Nivi ilassuteqarputit. Uanga una ima tikitarpoq, tikeqqilaarusullugu Poortunngivillugu oqaatigineqarsinnaavoq nunatsinni inuiaqatigiit arlaannik nappaateqarpugut annernartorujussuarmik. Taanna nappaat atornerluineruvoq meerartatsinnit. Taavalu ilinniartitsisuutigut sakkussanik tunineqarsimanngillat inuiaqatigiinni taamaattunik sulinissaminnut. Uanga isumaqarpunga inuiaqatigiinnut ilinniartitsisuuterput nunatsinni timikkut tarnikkullu nukittoorujusariaqartoq. Inuiaqatigiit taamatut ajornartorsiutit annertutigitillugit nukittuunik naammassititsisariaqarpugut. Ullumikkullu soorlu takutitaat, rapporti takutippaa. Immikkut ittumik ilinniartitsisinnaaneq taavalu soorlu ajornartorsiutinut taamaattunut qanoq pissusilersorsinnaaneq sakkussat pigineqanngitsut. Tassaniittoq ajornartorsiut aaqqinneqartariaqarput piaartumik. Sakkussat qanoq tunniunneqassappat, Tina Paasi Lassiterp? Sakkussat uanga taakku immaqa pikkoriffiginerpaanngilakka. Kisianni Nivi imaattoq aperissuara. Nalunngilarput ilinniartitsisunngorniarfiit nunani allani ilaat ukiuni tallimanut kandidatinngoraanni aatsaat anguneqarsinnaasartut soorlu ilinniartitsisunngorneq. Ammaffigineqarpoq politikkikkut assersuutigalugu maannakkut ukiunut sisamanut killeqarpoq ilinniartitsisunngorniarneq. Ammaffigineqassaaq politikkikkut assersuutigalugu, qanoruna pissutsit piviusut imaattuuppata allanut nallersuutissagutta angumerisassat ukiunut sisamanut annerusumik praktikkissappata taavalu aamma immaqa isernerminngaanniit fagligimik piginnaasaqarneri oqaatsigullu aamma taakkua qaffassagaassappata ukiuni sisamani immaqa aamma anguneqarsinnaasut killeqartussaassapput ammaffigineqassaaq sivitsorsaanissamut soorlu ilinniartitsisunngorniarneq eqqarsaatigalugu. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq. Ja, pissutsit piviusut qiviarutsigit, uunga ingerlavugut, sukkanerpaamik naammassisariaqarpugut, ukiut ikinnerpaat effektivimik atuartitsineq aallukkusunnartorujuuvoq. Kisianni periarfissaq massakkut ilaa imaakkami ilinniarfissuarmi ilinniareersimagaanni ingerlaqqittoqarsinnaavoq masterimut ukiut marluuppaat Ilisimatusarfimmi. Taanna aqqutissaavoq masterertullu taakku ikalisarneqartussaallutik. Kisianni soorunalimi uanga uannut pingaarnerpaarpaajuvoq, sakkussat naammattut tunniunneqarnissaat, taava ekspertininngaanniit oqartoqarpoq ukiut tallimaasariaqarvissortut tunniutissagaanni taakkua. Taava peqataaffigerusussinnaavara kisianni pingaarnerpaarpaajuvoq kvalitet taanna eqqortoq pinissaa. Nivi Efraimsen, ilassutissaqarput putit. Tassana taanna eqqartorneqartoq ilinniartitsisut qanoq ittut ila pisariaqartippagut, unaana eqqaalaarusullugu uagut qanoq meeqqat atuarfiini pisariaqartippagut uku ilinniartitsisut tunniusimasut pimoorussisut taakku nalunngilagut, taavalu ineriartortitserusuttut taanna meeqqat atuarfianni soorlu ilinniarfissuarmi ilinniarnermi ersarinnerusariaqartoq, allannguerusussutsimik, nikisitserusussutsimik anersaaq taanna, assut ersarinnerujussuanngortikkaanni aamma ilinniartitsisut imminnut qanoq sullittut immaqaluunniit akissarsiguma naammagalugumik eqqarsartut. Taakkua mumisinnissaa, taarsernissaa pisariaqartittorujussuuagut ima eqqarsartunik. Uanga suliguma atuartoq ilikkassaaq. Ja. Uanga atuartoq qitiutillugu ilikkartikkusullugu sulisoq uagut taakku pisariaqartippagut. Qanormi taarseriartortinneqassaaq taamatut eqqarsarneq, ullormiit ullormut, akissarsinermiit akissarsinermut kisiannili una meeraq siuarsarlugumi eqqarsarnermut. Qanoq anguneqassava? Tassa uagut taanna anguniarlugu, imaak massakkut ilinniarfissuarminngaanniit ilisimaarineqartariaqalerpoq ilinniartitsisut nutaat takkukkunik. Suliassaq imaak oqarsinnaavunga annertutigaa inuiaqatigiit piumasaat annertusiartortillugu ilinniartitsisumut ataasiakkaanut piumasaqaatit annertoorujussuupput. Taakkulu annertoorujussuit ilisimanngikkaanni nikisitsinissamut nukissaq aamma killeqartarpoq. Taakku ilisimasariaqarput ilinniarfissuarminngaanniit ilinniartitsisulissagaanni. Nikisitserusussuseqartumik anersaamik pilersitsisoqarsinnaavoq ilinniartitsissutigineratigut sooq, ila sooq Kalaallit Nunaanni pisariaqartippagut taamaattut ilinniartitsisut. Nunarput ingerlaqqissappat, ingerlaqqissaaq. Kisianni qanoq ittut ilinniartitsisut pisariaqartippagut. Taanna ersareqqissaaqqissaartumik paasititsissutigineqarnissaa, ilinniartitsissutigineqarnissaa, imminut nalliginani ilinniarfissuarmi ilinniartuulluni aamma imminut nikaginani ilinniartitsisunngorsinnaalluni, taanna assorujussuaq eqqunneqarnissaa kissaatiginarpoq amigaatigigatsigu. Soorunami ilinniartitsisorpassuaqarpoq Kalaallit Nunaanni taama eqqarsartut aamma puigussanngilagut pikkoreqaat. Taava taamaattumiguna kisianni amerlanerusariaqartut taamaattut. Ja, nappaarsattupilorujussuupput maani studiami. Immaqa oqaatigilaassavara minutsit ikittuaranngorput immikkoortillugit naammassinissaanut. Taava naatsunnguamik Nivi Olsenimik aallartikkutta. Tassa sukkasuumik oqalussuunga. Eqqarsartariaatsimiittorujorujussuuvoq taanna inuiaqatigiit eqqarsartariaasianni. Taavalu ilinniartitsisut ittui akisussaaffimmik annertoorujorujussuarmik tassani peqarput. Sumiluunniit nunarsuarmi suliffeqarfinnut qiviarutta aalajangiisuunerpaarpaajusarpoq atuarfiup immaqaluunniit suliffeqarfiup ittua. Piumasaqaatit ersarippata aamma sikkertinneqarsinnaapput sakkortoorujussuarmik sulisorineqartut. Aamma tunniusimanngittoqarpat ilinniartitsisut ittui pisussaaffeqartariaqarput ajornannginnerusumik tunniussimanngippallaarputit atorsinnaanngilakkit maani. Taannaana eqqunnissaa pingaaruteqartorujussuusoq. Tassa ilinniarfissuarmiinngilaq kisianni atuarfiit ittuiniippoq. Marlunniippoq, aamma tamaniippoq. Ilinniarfissuarmi taakkua sukasaarneqassapput kisianni iserfissaanni piumasaqaatit ersarissut. Nikisinneqarsinnaapput sulisut piumasaqaammik ersarissumik tunillugit, qimukkusulersillugit. Qimukkumanngitsoq qimukkusulerneqarsinnaapput aamma. Tina Paas. Aaqqissuussaanermut aamma tunngavoq. Soorunalimi isumaqatigivara Naalakkersuisut oqaruni tassa annertunerusumik piumasaqarsinnaasariaqarpugut ittuugutta niuuguttaluunniit sumiluunniit taanna isumaqarpunga kulturitsinnut iluaqutaassasoq sumiluunniit suligaluarutta immitsinnut piumasaqarnerulersinnaaneq oqaasinngortillugit. Kisianni saniatigut aamma maannakkut pilersaarusiorparput fagudvalgit assersuutigalugu inuiaqatigiilerinermi imaluunniit oqaatsinik ilinniartitsisunngorniartut akornanni taakku immikkut, tassami ilinniartitsisut immikkoorpallaarunnaarlutik kisianni ataatsimoorfeqalersillugit taakkualu udvalgit, qanoq, aqutsisoqartilerlugit taakkualu imaat avammut professorinut ilinniarfeqarfinnut allannut qanittumi suleqateqarnikkut fagudvalgeqalernissaq isumaqarpunga aaqqissuussaanikkut taanna qulakkeerutsigu iluaqutaasussaasoq ilinniartitsisut kinaluunniit kisimiittussaanngilaq. Allat suleqatigalugit ineriartortitsisussaavoq. Ja. Eqqarsartoqarsinnaagaluarpoq immaqa tamakkua pinngitsoortinneqarsinnaagaluartut sulinermi misiliinerup sivitsorneqarneratigut, tassa massakkut sapaatip akunneri 19-it katillugit sulinermi misiliisoqartarpoq ukiut sisamat ingerlaneranni, tassa qaammat sisamat tallimat. Inuk Ostermann Sørensen, tassunga tunngasumik oqaasissaqarputit. Praktikkertarneq sivitsorneqarnissaa isumaqataaffigaajuk? Suu, isumaqataaffigaara sivitsorneqarnissaa. Assersuutigisinnaavara praktikkerama januaarimi. Sapaatip akunneri arfinillit praktikkerpunga. Klassimi ataatsimi marloriaannarlunga eqaarsaartitsivunga. Tassa afløserattaarnerit assigiinngitsut peqqutaallutik marloriaannarlunga misiliivavunga eqaarsaartitsillunga. Taava klassi aappaanut pingasoriaaneq misilippara. Sapaatip akunneri arfinillit ingerlaneranni taanna annikippallaarpoq uanga isumannik. Tassa eqaarsaartitsineq illit immikkut linjefagerivat. Linjefagerivaat, suu. Ja. Uani aamma naliliinermut eqqaaneqarpoq soorlu angajoqqaanut attaveqarneq, killeqartartoq qanoq, misilinneqarnera, suliffimmi misiliinermut killeqartartoq, angajoqqaanut attaveqarneq. Taavalu atuartut piginnaasaannik naliliineq aamma misiliinermi, suliffimmi misiliinermi sivikitsuinnarmik misiliisoqartarmat atuarfinni sulinermi. Tassa suu taanna ilumoorpoq aamma, ima misiginarami praktik naalersorlu atuartut piginnaasat ilikkassuagut. Taava sivikippallaartut uanga misigaara praktikkertarneq. Ja, imakkimi praktikkertarnerup sivitsorneqarnissaa isumaqataaffigaara siuk. Siullermik aatsaannguaq aamma siornatigut ukiut qassiunissaat eqqartorneqarmat, taanna aamma oqaaseqarfigilaarusuppara. Siullermik imakkiminngaanniit isumaqarpugut ukiuni sisamani ilinniartitsisunngorniartarneq ajoriffissaqartinngikkipput, taamaallaalli uani studieordningi taavalu aamma ilinniagaqarfiup sammisagai, sammisagaasa iluaniittut taakku eqqarsaatigilluarneqartariaqartut ulluinnarni atuarfinni unammillikkat aallaavigalugit ilinniagaqarneq taanna ingerlanneqartariaqartoq. Taava uani studia, qanoruna, misiliineq, suliffimmi misiliineq praktik eqqaasagaanni uagut eqqartukkatsinni taanna ajoriffissaqartinngilarput tallisinnaavoq kisianni praktikkertoqartillugu piffissaq ukiup ingerlanerani aaqqissuuttariaqarpoq. Atuarfinni unammillikkat suliat assigiinngitsut atuartut ilinniagaqartut taakkua misilittariaqarpaat. Ukiakkut atuartut angusaat sammineqartarput novembarikkunni. Angajoqqaani oqaloqateqarneri decembarikkunni ingerlanneqartarput. Taavalu aamma upernaakkut april majikkunni aamma taakkua ingerlanneqaqqittarlutik. Tamakkualu ilinniarfissuarmi ilinniartut praktikkernerisa nalaaniinngillat. Tassa unammillernartut suatungaaniippat aamma taanna atuarfinni aaqqissuussaaneq. Taanna malinnerullugu oqaloqatigiilluta aaqqissuukkutsigu soorunami aamma pitsaanerulissaaq. Ja, ilinniarfissuarmi qanoq akissutissaqarpisi? Aap, siullermik makkua suliffimmik misiliinissat qanorinnikkut inissinneqarnissaat maani atuarfiit Nuummi suleqatigeqqinnaarlugit inississorneqartarput. Taava aamma tamakkua ukiuni siullermi ukiup aappaani pingajuani ila sisamaannilu. Praktikkernissami ilikkagassatut anguniagassaritinneqartut ilaatigut immaqa praktikkernermi tikinneqanngitsoortarsimaneri maluginiakkatsinnut aamma ilaavoq. Ilaatigut aamma taamannak soorlu nalilersuinermut peqataatitsinerit, angajoqqaanik oqaloqatiginninnerit ilaalu ilanngullugit ilumoorpoq immaqa taamannak atuarfimmiinnerit piffissaat eqqoqqissaarsimanngillat. Taakkua nalilersuiffigeqqinneqarsinnaapput. Kisianni una eqqumaffiginerusariaqartutut oqaatigisariaqarparput. Ilinniarfissuarminngaanniit taamannak praktikkerneq sorleq apeqqutaatillugu ila. Ilinniarfissuarminngaanniit suut atuarfiup tunniutissagaa naatsorsuutigineqarpat taavalu taakkua naatsorsuutigisat immaqa ersarissarnerullugit ila pappialinnik allaqqagaluarput kisianni immaqa oqaloqatigiissutigalugu taakkuukkua allassimasut sunik imaattoq imaqartut. Taamannak naatsorsuutigisanik imminnut imaattoq ersarissaanissaa immaqa imaattoq sulissutigisassannut aamma ilaavoq. Unami ilinniartut, ilinniarfissuarmi ilinniartut nammineerlutik kissaatigisaat praktikkernerup sivitsorneqarnissaanut imaqartoq. Tassani nalunaarusiami aamma allassimasoq. Taanna qanoq tusarniarneqartigissavat? Tusarniarneqarsinnaavoq aamma una eqqarsaat oqallisigineqarlaarnerata ilaaniippoq aamma immaqa taamannak sulinermi taanna misiliineq allatut immaqa ilaatigut immaqa ukiut ilaanni allatut aaqqissuunneqarsinnaavoq immaqa taamannak piffissaq ataasiinnaq atornagu kisianni immaqa naaffeqartumik arlaatigut imaattoq ila ikkussuunneqarsinnaallutik. Kisianni oqallisigilluaqqaartariaqarparput taamannak ila praktikki sivittussagutsigu taava immaqa atuagarsornerup tungaatigut allanik piiaasariaqassuugut, suni taava piiaassuugut aamma qanoq aaqqissuutissuarput ila suliassaq taanna imaattoq qujamasuutigalugu tigussuarput. Ja. Naliliinermi aamma eqqaaneqarami atuagarsornerujussuaq, ilaatigut faginik assigiinngitsunik inituallaartoq taavalu misilittakkat ukua ikippallaartut. Aap, taanna qanoq, ilinniarnerup uuma, taanna bachelorinngorniarnerup eqqunneqarnerani imaat, immaqa eqqarsaatit qitiusut ilagilluinnarnikuuaat, atuagarsornikippallaaqaaq. Ila. Taava immaqa taava ingasaappallaartumik tassani torarseriarsimavugut. Kisianni taamannak ilinniagaq pinngitsoorani aamma atuagarsornermik qaffasissumik imaqartariaqarpoq tassuuna imaattoq, qanoq apparsaassanngilagut. Kisianni immaqa imarisai allatut aaqqissuullugit imaat pisariaqarpugut. Kisianni una ilisimatusarnerup tungaatigut imaattoq qaffasissuseq taanna imaattoq pitsaanerpaaq anguniartuaannartussaavarput uani apparsaaniarnermik imaattoq pinaveersaassuaq. Atuartut piginnaasaasa nalimmassarneqarnerat qanoq, atuartut piginnaasaat aallaavigalugu ilinniartitsineq aamma tikinniassagatsigu. Uunga praktikkertarnermut tunngasumik Nivi Heilmann ilassutissaqarunarputit. Aappi. Unaana praktikkertarneq pillugu soorlu maani meeqqat atuarfianni ilinniarfissuarminngaanniit praktikkertoqaleraangat aamma piumasaqaataasinnaaqqutsoorpoq. Praktikkertitsisussat ilinniarfissuarminngaanniit pinngitsuunngivillutik praktikklærerkursusersimanissaat. Ila massakkut taanna ersaripiannginnami pinngitsooratik kursusersimanissaat, praktikkertitsisussamik ujarlertarpugut. Kisianni pinngitsuunngivillutik kursusertinneqarsimagunik ilinniartitsisut taanna praktikkertitsisussaq suut eqqumaffigissanerai suullu piumasaqaatit sakkortusillugit, imatut paasillugu praktikkernermi praktiklærer isai sumiissappat. Suut isiginiassavaat qanorlu naliliissappat. Ja. Taakku eqqarsaatiginerullugit. Ja, Nivi Olsen ilissuseq. Tassa nunatsinni una takussaavallaartoq una uparualaarusullugu ajornartorsiuteqarutta taava sivitsuilluta. Sivitsuineq taanna imminermini tamatigut aaqqiineq ajorpoq. Aaqqitassat uaniissorusinnaavara aamma soorlu Nivi oqaasii isumaqatigilluinnarpakka aamma ilinniartut nammineerluni oqarpoq. Ilikkalerlugillu meeqqat anisarpugut. Kikkut qanoq piginnaasaqartut. Taakku soorlu praktikkertuuteqartussap piareersarsinnaagaluarpai siusinaarluni nassiullugit meeqqat kikkuuppat inissisimanerit qanoq ippat. Taava pulajartuaarluni piareersarsinnaalluni isernissaminut paasiniaqqaajusaarnagit naqqaninngaanniit, sapaatip akunninnguit taakku iluanni. Taanna ataqatigiissaarineq taavalu isumaqatigiilluarneq, taavalu taanna disciplini soorunalimi. Taakku atorlugit Nivi oqaasii ilaliinnarlugit, aaqqissuussisinnaagunaraluarpugut pitsaanermut. Tina Brahe ilassuseqartutit. Tassa immaqa oqaatigineqarpoq kisianni tassa aamma ila ilinniartumut una suna tikileraa qanoq piareersimatigisoqarpa atuarfimmi soorlu praktikkertumik suleqateqalernissaminnut immaqa isumaqarpunga oqaatigineqareertoq ilanni. Aani, una Nivi eqqaasaa taanna praktikkertitsisussat pikkorissarneqartarnissaat. Ukiut tamarluinnangajaasa neqeroorutigineqartaraluarpoq praktikkertitsisussanik pikkorissartitsinissaq. Kisianni aamma nalunngilarput atuarfiit ataasiakkaat taamannak ilinniartitsisunik pikkorissartussanik imaattoq innersuussinerminni taava aamma atuarfimmi imaattoq suut salliutinneqarpat pikkorissarnissat. Tamakkua ataatsimut qiviassagaanni taanna praktikkertitsisussanik pikkorissartitsinissaq immaqa tunulliunneqapajaartarpoq. Ilumullimi kissaatiginartorujussuugaluarpoq aamma immaqa taamannak praktikkertitsisartunut kissaat annerpaagaluarpoq taamannak pikkorissarnermik peqataasimanissaat kisianni taanna imaat taassuma piviusunngortinnissaa ajornakusoortittarparput. Periarfissiisaraluarpugut Kisianni atuarfinni pisortat tulleriiaarinermi pikkorissartussanut immaqa taanna salliutinngitsoortarpaat. Ima Kimit ilassuteqarputit. Uagut aamma tikkuartukkatta ilagaat pinngitsoornata ilinniarfissuarmi ilinniartitsisut naapinngisaannarnikuuagut atuarfinni. Taakkualu qanoq atuartitsisarneri aamma ukiuni kingulliunerusuni atuarsimanngikkutta ilisimasaqarfigivallaarnagit. Tassa ulluinnarni taakkua amigaatigaavut oqaloqatiginissaat. Ulluinnarni taakkuninnga ilinniartunik atuartitsisut naapinngikkutsigu qanoq ingerlanersoq soorunami aamma attaveqarfiginngilavut atuarfinni assigiinngitsuni ilinniarfissuarlu. Taanna pitsanngorsartariaqarpoq pinngitsoornani. Taava aamma kikkunnit ilissinnit ima ilinniarfissuarmit. Oqaloqatiginnikut taanna ingerlassooq aamma uani naapinnissatsinni 27-ni taanna ilanngutissavarput. Uagut tamatta oqaloqatigiilluta tamatta ajornartorsiutigigatsigu aamma nassuerutigalugu taanna. Pinngitsoornata tikkuartuinnarutta aamma kina ajugaava, ajugaanngila. Anguniarsarinngilarput taanna. Uagut peqataarusuttugut ilinniartitsisut atugassarititaasut ilinniartitsisunut siunissami qanoq ingerlanissaannut peqataarusukkatta. Aamma erseqqissassuara soorlu suliffimmi misiliisoqartillugu. Kikkut akuerisaasarpat, qanoq akuerisaasarpat, akuerisaavoq, akuerisaanngilaq. Taanna siunnersuutitta ilagivaat pinngitsoornata ilinniartoq atuarfimmi, suliffimmi misiliitilluni, arlaatigut karakterilersorneqarnissaaluunniit taama eqqarsaatersuutitta ilagivaat. Ulluinnarni ilinniartitsisut taavalu aamma pisortat una eqqaallattaartagaat ilaannikkut immaqa killissaminiittut taakkua akueriinnartarneri suliffimmi misiliisuni piffissami eqquisinnaaneq akisussaassuseqarneq atuartutut, atuartunut tunniunniaraanni siunissatsinnut. Taamaattumik tamakku aamma tikkuartortariaqartut isigaavut. Sammisassanik ingerlaqqikkutta atuartut piginnaasaat malillugit ilinniartitsineq. Atuarfitsialammi qitiusoq. Naliliinermi aamma allassimapput, ilinniarfissuarmi pingaartinneqaraluarpoq. Atuartut piginnaasaat aallaavigalugu ilinniartitsinermik ilinniartitsisassasut, aallaavigalugu ilinniartitsisassasut. Kisianni taanna takussutissaqanngilaq. Inuk arlaatigut taanna ilisarnartoqarpa. Atuartut assigiinngitsunik piginnaasallit assersuutigalugu matematikkimik ilinniartitsiniarumaanni, atuartut piginnaasaat aallaavigalugu pikkorissut pikkorippallaanngitsullu. Nalimmassarniaraanni. Taamatut ilinniartitsinissamik piginnaasat amigaatigineqarlutik naammassisartut ilisarnarpa? Tassa pingaaruteqarami taamatut atuartitsiniaraanni piginnaasat aallaavigalugit atuartut piginnaasai nalunnginnissaat. Imaat ilinniartitsisut uagut nalunngittariaqarpugut suunuku pikkoriffigigaat, suunuku sanngiiffigigaat. Taava taakku aallaavigalugit atuartitsineq ingerlanneqassooq uani una pitsanngorsassaq uani atuartumi taava taanna aallaavigissavarput. Ingerlaannaq takkutiinnarluni taamatut atuartitsisoqarsinnaanngilaq. Tassa taanna pingaaruteqarpoq atuartut piginnaasai nalunnginnissaat. Kisianni ilisarnarpa ilinniartitsisunngorlaani misigisimasoqartartoq una saperlugu atuartut pikkorinnerit pikkorippallaanngitsullu nalimmassagaasumik ilinniartinnissaat? Arlaat akisinnaavaa? No, uanga taanna ilassuteqarfigisinnaavara. Aap, immaqa annikippallaamik taanna sammivarput immaqalu aamma amerlasuutigut qanoq tigussaasunngornagu imaattoq fagini ataasiakkaani ila sammitinneq ajorlutigu. Kisianni taanna arlaatigut immaqa iserfigineqartillugu imannak meeqqanik imaluunniit atuartunik assersuutissaqarpiarani imaattoq immaqa sattapajaaginnarlunilusooq sammineqartarsimanissaa takorloorsinnaavara kisianni taanna uani paasisinnaasara naapertorlugu atuagarsornerup ila teori tungaatigut taanna atuartut piginnaasaat aallaavigalugu imaattoq atuartitsineq teorimik taanna immaqa sammineqarsimatillugu uanili immaqa annikippallaamik sammineqartartoq qanormi iliorlunga. Timitalimmik. Timitalimmik taanna immaqa imaattoq amigaateqarpoq. Taava aamma soorlu taamannak ilinniartut sulisinnermik misilereersimallutik ima uteraangamik. Naa, aamma taassuma praktikkerfimma naamik taamatuinnaq atuartitsisarput ila taamaalluni atuartut immaqa ataatsimut isigiinnarlugit ila uanga taamaaliussuugakkit ila assigiinngitsut aamma nalaattakkat immaqa aallaavigalugit taava imaattoq naammassinermi taakkua ilikkanngitsuukkanut aamma imaattoq ilaasarput. Piffissaq naalivimmat. Taava qanoq iliortoqassava ukua naammassisartut sakkussaqartinnerullugit pissagutsigit? Nivi Efraimsen, nappaarpalupputit. Tassa uagut tassa undervisningsdifferentieringimut aamma unamminartorsiorpugut atuarfitsinni. Taannalu pikkoriffiginerulerusupparput imatut iliorpugut, soorlu uagut misilittakkat aallaavigalugit misilittagartoortagut iluatsittunik atuartitsinermi soorlu ila annerpaamik katataqarnaveersaarluta ingerlarusuppugut soorlu. Aamma ukua sukkasuumik ilikkartartut, akunnattumik arriinnerusumillu ilikkartartut, taakku qanoq ataatsimut atuartinneqarnissaat, ilinniartitsisut ataasiinnaagaluarlunga atuartut 23 assersuutigigukku. Teorikkut ajornanngitsuaraasinnaasarpoq. Taama oqarpunga imaanngilaq ajornanngitsuinnaasoq, kisianni ajornannginnerujuaannarpoq, kisianni pissutsinut piviusunut pulagaanni meeqqat atuartut 23-utillugit assersuutigiinnarlugu sukkasuumik ilikkartartut, akunnattumik arriitsumillu ilikkartartut, massakkut eqqumaffiginerulerlugit pikkorissarniarpugut, soorlu avataaniit tikisitsissaagut maani Sisimiuni atuarfik aappaami Nalunnguarfiup Atuarfia suleqatigalugu. Taamatut misilittagalimmik pissutsit piviusut aallaavigalugit pikkorissaasinnaasumik nassaarsorivugut, aamma misilipparput uagut ikittunnguulluta, taavalu isumaqarluta taanna pikkorissaasoq tunniussaqarluarsinnaasoq ilinniartitsisutsinnut. Una undervisningsdifferentiering eqqarsaatigalugu siammasissorujussuuvoq, assigiinngitsut eqqarsaatissat atuartitsinerup iluani ataaseq to lektionimi atuartitsiniaruma eqqarsaatissat amerlasoorujussuusarput teoriip iluani ersinngitsut. Taakkuukkua pikkoriffiginerulertariaqarigut. Qanoq? Naatsuaraannguamik piffissaq. Tassa atuartitsissutigineratigut pissutsit piviusut aallaavigalugit atuarfimmi meeqqat qanoq periuseqarpat, susoqaraangat klassimi ataatsimi ilikkariaatsit assigiinngitsut sukkassutsit qassiuppat ilaa. Tassami. Taava taassuma aallaavigalugu ilinniartitsinissaq misilerarnerassaaq. Taavalu taassuma qaffassarniarnerani ilinniartitaanermut aqutsisoqarfik aamma tassani suliassaasa ilagivaat atuartitsinermi, atuartitsinerup qaffassarnissaa tassami atuagarsornerinnaanngitsoq ilinniartitsineq tamaat isigalugu, taakkua sinaakkusersuinerit eqqarsaatigalugit. Tassani aamma meeqqat atuarfiat ilinniarfissuaq, ilinniartitaanermut aqutsisoqarfik ikioqatigiinnerusariaqarpugut taassuma kivitassap kivinnissaa aallaavigalugu qanoq kikkut iluatsitsisarpat qanoq ilioraangamik. Ila iluatsittunukua isigalugit nuannersorujussuit. Nivi Olsen, piffissaq naammassiliivimmat naggataamik tassunga tunngasumik oqaaseqarpit. Tassa una apeqqut, nikisitsinngikkuttaaq differentieret undervisning qaffanngikkutsigu susoqassua. Ukiorpassuit imaassimavoq meeqqat nukittut takunngitsoorneqartarlutik. Tassa taakku akigisagut. Ilinniartitsisut differentieret undervisiisinnaanngitsoq nukissat tamaasa sanngiinnerusunut atorneqarsinnaanera takorloorneqarsinnaavoq. Taava nukittuut taakku katanneqarput ilikkartinneqanngitsoorlutik. Taamaattumik nalitoorujorujorujussuuvoq differentieret undervisning specialistillu taanna piaarnerpaamik aaqqissagaat ilinniarfissuarmut eqqullugu anguniarneqartariaqarluni. Ja, tassa anguniagassat ilaat piffissaq taamaasillugu naammassivoq. Qujanaq peqataagassi.